O, mawa ka. Baka matumba ka dyan. O, wala. O, dire-diretso ka na naman. Sabi mo, Tado. Sabi mo, Tado. Dali. Sa si Papa. Sabi mo, Lolo. Lolo. Sabi mo, Mama. Lolo. Upo lang. Oh, beautiful eyes. Choose beautiful eyes. Dali, alika rito. Beautiful eyes. Kathleen. Beautiful eyes. Ay. Beautiful eyes. Achis! Ganda naman yan, oh. Beautiful eyes. Dali. Daddy, beautiful eyes, Daddy. Oh, abo. Beautiful eyes, Daddy. Achis. Dali, beautiful eyes. Okay, no. Upo lang. Oh, hipan mo yan. Kasi pang-hipan. Hipan mo. Dali, hipan. Beautiful. Oh, chis. Ubo. Oh, chis. Naglalakad talaga. Oh, beautiful eyes. Asan yung hipan? Hipan mo. Bigyan mo sa kanya yung hipan. Ihip mo daw. Oh, hipan. Ay ko. Ihip natin. Ihip na, dali. Ihip na. Ay ko. Dali. Ayun na, daw pakita. Oh, dali. Beautiful eyes niya. Oh, chis. Daw yung mukha. Oh, hipan. Blow. Put. Blow. Hala. Achis. Very good. Achis. Ay ako. Oh, si Mami naman blow. Achis. Ikat. Wala na? Ay, laway naman eh. Ubo na lang, ubo. Bobo daw. Ubo. Achis. Dibdib. Dali, pagpag mo na. Asan ubo? Paano ubo, pagpag. Asan ubo? Ay, kiss daddy. Oh, beautiful eyes. Achis. Oh. Beautiful eyes. Beautiful eyes daw. Dali, ayan o. Lapit na. Tingin ko nga. Beautiful eyes. Beautiful eyes, dali. Ako, laka ng mukha. Beautiful eyes. Ano no? Oh, beautiful eyes. Dali, nguso. Beautiful eyes. Nguso. Beautiful eyes. Sabi mo, Lolo. Sabi mo, Lolo. Hindi ka naman naglololo eh. Lolo. Beautiful eyes. Achos. Beautiful eyes talaga oh. Isa pa. Bilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Toyo. Dali. Oh, dali. Huwag mo tignan yun. Oh, na. Oh, Beautiful eyes na. Oh, na. Beautiful eyes mo na. Nana. Oh, beautiful eyes. Nana. Si Lolo. Ano si Lolo? Lolo. Babay na. Bye-bye po. Bye-bye. Beautiful eyes na. Dali. Bye-bye na. Bye-bye.